Oqala kuneyinsuku. UNkulunkulu ohlele esihlalweni sobukhosi. Ubongwa abasezulwini nabasemhlabeni. Bathi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Baba wethu ongcwele idalwa namalunga. Siyakhothama kuwe baba wethu ongcwele. Athobhala kahle bayethula imiqhele beguqile phambi kwesihlalo sobukhosi bathi ungcwele miyo njalo bathi ungcwele ophila kuze kube phakade uNkulunkulu ongenziwanga ngezandla zabantu oh. uNkulunkulu owayivele khona uJehova igama lakho. Siyabonga baba ekuseni. Siyabonga nqaba yethu. Siyabonga ngikhona. Siyabonga libo lethu. Siyabonga mlondolozo wokuphila kwethu. Siyabonga uNkulunkulu osinakile noma singasanakanga lutho. Siyabonga uNkulunkulu osondlayo. Siyabonga uNkulunkulu osithwalayo. uNkulunkulu ohamba nathi ehlane, ojabula nathi amanzi amaningi, osiwelisela ngabini lomlilo. uNkulunkulu osenza kahle. Siyayibongela ekuseni. Ulimazuka naya, ulimaheleleya, ulabasina. Inimahuna eleleya ulimasina alimahana ulelelele sheke ulimahe ilimahuna ilimahe Jesus. UnguNkulunkulu ezulwini phezulu, unguNkulunkulu emhlabeni phansi, unguNkulunkulu emanzini phansi komhlaba. Wawuvela unguNkulunkulu uzikhonela, awunalo usuku lokuzalwa, awunalo usuku lokufa. Lathana siri aya shama khonase ukhathana arashala selamaya. Wena onwele zakhe ezimhlophe njengoboya bezimvu, wena umsila wengubo yakho iyaligcwalisa ithempeli. Izulu liyisihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sey'nyawo zakho. Asibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje nakulolu suku lanamhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane bami kubona bonke abachunayo from different provinces ey'ndaweni zonke ezahlukahlukene. Yiyo ke le segment engangilokhu nginitshela ngayo ke isivele isisukile ke bazalwane bami, ngiyanibingelela nonke lapho emakhaya egameni likaJesu Kristu. Asenze kanjena ke bazalwane bami before siqale lolu hlelo lwethu lanamhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngangishilo kuqala ngathi mina asikakabe negama, kodwa ke ngizofisa ukulizwa ngani leli gama le show yethu namhlanje ezolokhu iqhubeke njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But before we start the show, I'd like us to pray. Ukhona umzalwane wethu osisizile ngokusikhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha before singene kwi kulolu hlelo lwethu lanamhlanje egameni likaJesu lokushunyayelwa kwezwi lenkosi live, lokushunyayelwa kwezwi lenkosi live. Bazali bami ke ivele isisukile ke siyeza e-Cape Town. We are coming Cape Town, we are coming eMthatha. eMthatha it's confirmed we are coming bazalwane bami, siyeza lapho egameni likaJesu Kristu. Siyeza nakuphi? eMpumalanga. Yes, it is confirmed, siyeza naseMpumalanga. Oh, kodwa into engiyibona eThekwini. Ah, kodwa bazalwane bami, into engiyibona eThekwini, into eniyenze eThekwini iyamangaza kakhulu. Kuze kube manje ngiyamangala ukuthi kodwa ibizwa ngani leyanto. Asingene emthandazweni wethu namhlanje bazalwane, before sizoya ezwini lenkosi lanamhlanje egameni lika Jesu. Sinaye umrev egameni lika Jesu uNdabezitha esinaye la namhlanje, kuyena ozosithatha sibeke sikhuphulele enkosini namhlanje, sizothi inkosi ibekeni kuyena namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah, hallelujah to your name, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the Thank name you, of Jesus. Jesus. Father, we come before your throne. Oh Lord, we open our hearts up to you, oh God. We surrender our will and everything that we know, oh Father. We are coming out of any comfortability, and we decree and we declare that, Lord, as your word is about to be shared, as your word is about to reach the ends of the world, everything is aligning with your perfect will, oh God. Mantala brashkatabayabaha. We release the power, the supernatural power, the same spirit that resurrected Jesus from the dead. Mandarababo sheketerebesia bababa. In the name of Jesus, we declare power. Power that is greater than any supernatural power. Baba wethu onamandla onke, sithi izwi lakho liyasebenza manje, izwi lakho lifinyelela imiphefumulo, lifinyelela ingqondo, lifinyelela inhliziyo. Baba, lifinyelela ngisho inyama ebophekile necindezekile right now by the power of the Holy Ghost. Precious Holy Spirit, take control and be at work. Let your ministry be the one that will overshadow everything egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, sikunikeza udumo, sithi likufanele, nezibongo zingezakho. Thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, uluncedo, hey, uluncedo lwethu Jesus. Baba, ngaphandle kwakho akukho esingakwenza. Take control and be in control and just have it your way with us in the name of Jesus. Mantala brushka. Umzalwane wethu loyo uFezile Lankambule, okuyena onokusilekelela kakhulu lapha ey'nhlelweni zethu, njengoba silokhu siqhubeke njalo nje bazalwane, sithi city to city. Omunye wama-organizers wethu bazalwane, asisebenza ngendlela emangalisayo ukuzikhandla laphana ey'nkundleni, ameni, ekusilekeleleni lapha ku-facilitate lama-prayers esiwahambayo njalo. And just a reminder nje bazalwane, before sizongena nakuyizwi lenkosi namhlanje, oh, ngicela ukunimema, ngiqinisekise mhla ka-30 August sizobe silaphana eKagiso, Lewisham Hostel. Kunomgwaqo ethiwa iKagiso Drive and Big Street, kungase Lewisham Hostel, siyobe silapha. Angiyazi leyanto. Ukhona umrev silana namhlanje egameni lika Jesu Kristu, inceku kaNkulunkulu ohamba nathi lapha namhlanje, okuyena ke ozosipha izwi lenkosi lanamhlanje. Ngivele ngabe ngisapholisa amaseko ke, ngivele ngimbingelele lapha namhlanje egameni lika Jesu. Mfundisi wami, siyabingelela. Siyabingelela bhuti, unjani nabalaleli ekhaya? Ngiyathemba niyaphila. Mfethu, siyaphila kakhulu ngomusa wayo inkosi, siyaphila kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi sibe nawe la namhlanje, mfundisi wami. Hayi, inkosi inhle kakhulu nakithi, inkosi lokhu isilekelele njalo. Mfethu, ngiyazi ukuthi abantu abaningi sebasazi ngey'nkulumo ngxoxo, kodwa ke namhlanje sithi ake sivele ngokunye abantu abangakujwayele, ubaqinisekisa ukuthi abantu umphefumulo wondleka ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Namhlanje abantu baNkulunkulu bazothola ukondleka ngezwi lenkosi. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe uma kuthi ungayanga enkonzweni, ngicela ukukuqinisekisa mzalwane wami ukuthi uzozizwa usenkonzweni namhlanje, noma kungasiko ukuthi ngi-encourage ukuthi ungayi enkonzweni nangeviki elizayo, kodwa ke we got you covered, we got you covered. Na umrev la namhlanje, maybe nje mhlawumbe umfundisi wami, before kwabantu abaqala nokukubona, baqala ukuzwa, mhlawumbe nje singathi ubani umfundisi esinaye la namhlanje? Ngibingelele futhi ke bangcwele. Igama lami ke nguyena umfundisi uZulu. Ibandla engikhonza kulo iApostolic Faith Mission Worship House. We are based in Johannesburg, SLB Village. Siyakhonza ke lapho ke bangcwele ke. Ngaphezulu kwako lokho, ngisindisiwe ke bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. So yiyo nje into engiyiyona, bhuti. Mfowethu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe namhlanje. Siyafisa ukuzwa lokhu inkosi ekuphe khona namhlanje, ukhulumisane nezimpilo zabantu, ukhulumisane nabazali bonke, ukhulumisane nomzimba kaJesu. Amen. Ukhona ulalela namhlanje. Mfethu, into engifisa uyazi ukuthi njengoba ubona nje sila asibukwa ngabantu abase KZN kuphela. Amen. We have people living abroad, overseas, Amen. who are benefiting from this platform. So uyazi ukuthi uma ushumayela izwi lenkosi la, awushumayezi nje kuphela abantu abase Gauteng, awushumayezi nje kuphela abantu abase KZN, but even overseas, ngoba le platform okanye lama streets lawa online lawa awanayo ibarrier, noma ikuphi ayafinyelela. Mfethu, ngicela nje ukuthi sizwe ngawe lokhu inkosi esiphe khona namhlanje ngawe, ukhulumisane nezimpilo zabantu namhlanje. Amen. Amen. Ngiyathanda futhi ke bazalwane ukuthatha ithuba ngibingelele kuwo wonke umuntu olalele ekhaya, kuwo wonke umuntu obukele. Ngiyathanda futhi ukuthi ngisho ukuthi bazalwane, uNkulunkulu sanithanda kuso lesi sikhathi. Amen. Nakuba izimo zenzeka, kodwa I just want to emphasize the love of God. Mawungashiyi indawo yakho because of the things that you have went through, ungashiyi indawo yakho because of what people have said about you, but just remember that the Lord dearly loves you. And this is what we want to echo out tonight, the love of God. And this is what we just want to say to the people of God and remind the people of God about the love of God. Aya. Ngaphezu kwako konke, ngaphezu kwazo zonke izimo ongadlula kuzo, ngaphezu kwazo zonke igulo ongadlula kuzo, kodwa nayi into engifuna ukuqinisekisa ngayo, ukuthi ukhona uNkulunkulu ohlala ezulwini obathandayo Hallelujah. abantu bakhe. Lithi iBhayibheli uthanda ukuba wonke umuntu afinyelele ekulazini iqiniso, kodwa ngaphezulu kwalokho uthanda ukuthi wonke umuntu afinyelele ekumazini yena. So this is what we came to echo out this evening, ukuthi we are here to just echo the echoes of heaven tonight as we are here to just minister the word. I want us, bangcwele, if you are there, we can just pray for a few seconds just to invite the Lord, Yes, Lord. as we are about to hear the word of God, ngoba naku ukuthandaza kubalekile, ukuthi njengoba uhleli lapha ekhaya, wazi ukuthi isimo sakho sangashintsha. Njengoba uhleli lapha ekhaya, angazi yini obhekene nayo, angazi ubani otheni, but this is what I came here to tell you, that isimo sakho is not too hard for God. Isimo sakho is not too difficult for God. God can still do something over your life. In fact, your situation might still change or whatever thing that you might be going through, but there is a God in heaven that sits high above all things, and he is so magnificent, he is so precious, he is so good. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we want to give you praise this evening. Father, we just want to give you all the glory this evening. Father, asizi, Moya Ngcwele, ngezinto esizenzile, asizi nangokwazi kwethu. But this evening, Lord, we want to come with abantwana bakho that are listening. We want to come nabantwana bakho this evening, just, Lord, just to say we love you, Lord Jesus. Thatha indawo yakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, in every area of our life where we need you most. Father, we pray that may you meet us at the point of our needs. Lord, we pray that as we are here listening to your word, let the rejuvenation of your word come to us. Let the life that is in your word come to us. Let the power which is in your word come to us. Father, we pray that as we are here, Lord Jesus, let your power and let your spirit come over us. Moya Ngcwele, ogulayo aphume ephila, odangele aphuma ephila, okade selahla ithemba, uNkulunkulu wethu ongcwele, ithemba libuye egameni elinamandla likaJesu. Siyawabiza ke, Moya Ngcwele, amandla akho ukuthi ahambe, uNkulunkulu wethu onamandla, afinyelele la thina singeke sikwazi ukufinyelela khona. Everyone under the sound of my voice, Lord Jesus, let them hear your word. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord Jesus. Kamaya tapario to. Woo. Lead us. Kapalia tamande le baba shanda labaya. Oh, hallelujah. Khulu uNkulunkulu, siyawezwa amandla, and I believe ukuthi nawe lapha ekhaya uyayizwa lento kaNkulunkulu esizwa la e-studio. Bazalwane, kafishane, bangcwele, ngivumeleni sikhulume nge-topic ejwayelekile kakhulu. Ngiyafisa, bazalwane, ukukhumbuza abazalwane ngento ejwayelekile kakhulu. Ngiyazi abaningi bethu bayayenza lento, abaningi bethu, they are used to it, but it is laid in my spirit that I need to remind the saints ukuthi prayer is still important. I want to speak on the subject of prayer. And tonight, the subject that I want to just say is that your answer is at the door. Your answer is at the door. Do not give up. Your answer is at the door. And one of the things that you are able to access your answer is through the word of God. And this is why we are here, to bring answers, to bring solutions to the people. Ayikho impendulo engekho, ayikho umbuzo ongawubuza izwi lenkosi elingakaze liyiphendule. Kodwa kafishane ke, bangcwele, ngiyafisa sifunde izwi likaNkuluNkulu encwadini yeZenzo, Izenzo chapter number 12, verse number 1. Lithi iBhayibheli, "Now about that time Herod the king stretched out his hand to embarrass some of the church. Then he killed James, the brother of John, with the sword, and he saw that it pleased the Jews. He proceeded further to seize Peter also. Now it was during these days of the unleavened bread. So when he had arrested him, he put him under prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. Peter was therefore kept in prison, but constant prayers was offered to him by the church." I want us to also read verse number 13. Verse number 13 says, "And as Peter knocked at the door, a girl named Rhoda came to answer." Good God. Ooh. Esengqongqothe esivalweni sesango, yeza intombazana ukusabela, egama layo linguRoda. Isilizwile izwi likaPetru, ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza, kepha yagijima yabika ukuthi uPetru umi ngasesangweni. Oh, good God. Oh, yes, Lord. Ngiyacela sibambe futhi no Ephesians chapter number 6, uverse number 18. Bese sizothandaza kafishane, bangcwele. Thank you, Jesus. Ifundeka kanje ke ngeBhayibheli lesilungu, ithi, "Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this and with all perseverance and supplication for all the saints." Ephesians 5 6 I mean 6 verse verse number 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ukuze ngiyishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Uqedile, bhuti. Kafishane, bangcwele, ngifuna sibheke i-aspect ethile yomthandazo, i-aspect ethi you pray until something happens. Lithi iBhayibheli uHerod kulesi sikhathi wakhipha. Isandla sakhe ukuthi ahlukumeze abathile bebandla. Suyabona ukuthi kwakungasiwo wonke umuntu owayehlukumezeka, kodwa kwakukhona abantu uSathane wayebabhekile. Why? Because of igalela abalezayo embuseni wakhe. So kuyenzeka ukuthi enye gauge, bhuti, esikala ngayo ukuthi ngempela isandla sikaNkuluNkulu sisasephezulu kwakho is the level of attacks that you face, because one of the things that the attacks are here for, they are here, number one, to confirm ukuthi uNkulunkulu ngempela has called you for something. So lithi iBhayibheli isandla sikaHerod sasikhiphiwe vele, kodwa sasingaphumelanga wonke umuntu, kodwa kwakukhona abathile esasiphume ukuthi sibabambe noma esasiphume ukuthi sibahlukumeze. And siyathola futhi la ukuthi owokuqala wabanjwa uJakobe, wabulawa. Kuyenzeka empini, bangcwele, kube khona abasalayo, because sometimes uSathane, the aim of the devil is to bring ukukhathala. Uma uSathane engakwazi ukunqoba, into ayenzayo uprolonga the warfare that you are in. That's first, but secondly, what he does, he makes you weary, he makes you Hallelujah. tired. Amen. So and you at the point of disappointment, because I believe that the church had seen the works of the apostles and the church knew God. what Oh the God. apostle had done, and these people were people that were with Jesus. So what the devil did, he wanted to discourage the saints. Lithi iBhayibheli wabulala uJakobe, and Peter was amongst those who were about to be killed. Kodwa sizwa lithi iBhayibheli ibandla la understand into eyodwa, ukuthi nakuba kwenzeka izinto emhlabeni, nokuba sekubanjwe abantu esibathembile, nakuba sekubanjwa abantu esicabanga ukuthi uNkulunkulu basebenzisa kakhulu, kodwa ithemba masingalahli. Kukhona into ekumele siyenze nakuba abantu bebanjiwe, uPeter uthathiwe, uJakob ubulewe, kodwa nayo into ekumele siqhubeke siyenze. Lithi iBhayibheli ibandla laqhubeka lahlala emthandazweni, ibandla laqhubeka lakhuleka. Lithi iBhayibheli as the church was praying, oh Kumaya, as the church was praying, the church continued to pray, the church continued to pray. Yebo, ireport iphumile ukuthi uJakob ufile, kodwa ibandla lizange ligive up. Inkinga naye, as the church is praying, they were not looking at the answer, but they were looking at what God could do even in the deepest of situations, even in the darkest of situation, even in the most depressing of situation, but they believed that God can still come through. And I came here to tell you, mntakababa, ukuthi nakuba uSathane usenzeni, nakuba uSathane uthatheni, kodwa kulisekhona ithemba. Do not give up. Don't stop praying. Don't let the devil to shut your mouth up, ngoba nayi into uSathane ayenzayo, wenzela ukuthi wena ungakhulumi. Khumbula, the power of life is in your tongue. As you speak, there is the power that has power to make things live. Kunamandla emlomeni wakho okwenza izinto ziphile. Awukhumbuli eBhayibhelini lithi in the book of Genesis, lithi uNkulunkulu wakhuluma ukuphila? Oh, that same life that God spoke, and there was life, and there was the earth, there was the heavens, there was light. It's the very same life that you have in you. So as you begin to pray, as you begin to speak something, you are possessing that same greatness, you are possessing that same life. So don't let the devil shut your mouth. So as you shut your mouth, you are actually shutting the word of God, you are actually shutting the power of God. Okumasebrendo dabaya. This is what I came here to tell you. Don't allow the devil to shut you, because as you keep quiet, you do not have power. Oh, ngoba amandla asekukhulumeni, kunamandla asekukhulumeni. Khumbula bhuti, uNkulunkulu uthatha uHezekiya kurabashanda ya umbeka phezu in the valley of dry bones. Uthi Hezekiya, "Angaphila yini lamathambo?" Uthi uHezekiya, "Nkosi, uma wena uvuma." This is what God is driving Hezekiel. Uthi. Prophesy upon those bones. Uthi khuluma ngamanye amazwi, khuluma phezu kwaleso simo, khuluma phezu kwalowo mathambo. Yebo, they are scattered around. Yes, they are dry. Yes, there's no hope, but speak upon those Speak bones. Away. Speak Oh. away. But that same word that is put there, it's the word daba, and daba means it's the word, the creating word. It's a creating word. So in other words, uthi uNkulunkulu kuHezekiah, create. Uthi create a reality, create what was not there. Yebo, amathambo omile, yebo, amathambo akusenathemba. It's a reality. Oh, but Shana. bring it to life, speak it into existence, bring it, uyikhulume izayenzeke. Yebo, kubukeka ngathi ithemba lilahlekile, kubukeka ngathi ithemba lisekho, kodwa kukho into ngathi uma uyikhuluma bese ivuseleleke kuyo, kukho into ngathi uma uyikhuluma kuvuka amandla kuyo, kukho into ngathi uma uyikhuluma kubuya amathamba ahlangane, kubuye inyama ihlangane. Oh, I came here to tell you, do not keep quiet, because your power is as you speak, you are releasing the life which is in you. You are releasing the life which is in you. As I conclude now, Ephesians says, lithi iBhayibheli, uthi uPaul mayekhuluma nabo, uthi khulekani ngayo yonke imithandazo, praying in all prayers, ngasikhathi sonke ukhuleke ukumoya. So this is the reality I just want to give you as we conclude, ukuthi as you are continuing praying, I don't know this church eyayikhulekela uPeter ukuthi bebekhuleka benjani, kodwa I have this conviction in me ukuthi as they were praying, they were focused on two aspects of prayer, which is number one, it's supplication. Supplication means praying on one matter, petitioning on one matter over and over. Over and over Eish. Until there is a result. So it's a conviction in me. It's not something that is written in the word, but it's a conviction in me that this church engathi bebe understand that this aspect of prayer, which is called supplication. And as you supplicate, you press on one matter until it comes to pass. Ah, sengathi ngingakhuluma nawe when ibhizinisi lakho kade seliphela. Aw, bengizosho ukuthi you can still press on one matter until the Lord comes through for you. Hallelujah. Engathi ngingakhuluma nawe umndeni wakho kade usuhlukana. Ah, you can still raise that prayer for your family. You can still raise that prayer for your children. You can still raise that prayer for your marriage. You can still raise that prayer for that dying situation. Press until it happens. Supplicate on it. Pray. Press on it. Press on it until something happens. But the second aspect, Puti, it's called the intercession. Amen, bazalwane. Amen. Yikho ngifunda leli verse eliku Ephesians. Liyasibonisa lemkhuleko emibili. Intercession. I-intercession, one of the things eyenza i-intercession ibe powerful ukuthi i-intercession, you do not pray for yourself. But it's not a prayer for you, but it's a prayer that you are doing for others. Ngifuna ukuzokubuyisa wena ocabanga ukuthi mhlambe yonke into ekumele ube uyicele. uNkulunkulu is just saying that some of the things you don't need to ask, but as you pray for others, engathi ngizonaka izidingo zakho. God. Oh, lithi iBhayibheli lasifunda khona, lithi ibandla laqhubeka lakhuleka. Ibandla, they were constant in this intercession because they held on these two things. They continued pressing on one matter, but at the same point they were not praying for themselves, but they were praying for Peter, which is they were interceding for Peter. And as they were interceding for Peter, lithi iBhayibheli, oh, uNkulunkulu kanti wenza ama miracles behind the scenes, ngoba as you pray and you thinking that uNkulunkulu akezwa, kanti kukhona into uNkulunkulu ayithumelayo. Lithi iBhayibheli, and suddenly there was an earthquake emajele. Oh, uPeter eboshiwe, lithi iBhayibheli, yafika ingelosi, kwaqaqeka. Isibopho, ngoba as you continue to pray kunezinto ezenzekayo. As you continue to pray kuneyibopho, kunama foundations, kunamagama akhulunywa a negative aphukayo, kuneyibopho ezakhulunywa phezu kwakho eyi-negative eyiqaqekayo ngenxa yezwi, ngenxa yebandla elikhulekayo. Oh, church of God, I am here to encourage you this evening that continue praying, continue praying, ngoba lithi iBhayibheli, "A prayer of a righteous man, it avails much." Lithi iBhayibheli, umkhuleko olungileyo. Haya, uNkulunkulu udinga abantu abazothandaza. Wherever you are, don't give up praying. uNkulunkulu udinga abantu abazoma endaweni, esikhaleni, bame ngenxa yebandla, bame ngenxa yabafundisi, bame ngenxa yebandla lakhe. Oh, shamakhatha labasaya, don't give up praying, don't give up praying, ngoba the answer is about to come through. The answer is at the door, the answer is at the door, mntaka baba. Lithi iBhayibheli, as they continued praying, nayi intombazana uRoda ayazi ukuthi impendulo isifikile. Lithi iBhayibheli yazwa ngomuntu onokhayo, ngoba that is that sign. Ngifuna ukuzoprofesa phezu kwempilo yakho ukuthi as you continue to pray, angeke uphele lo nyaka uNkulunkulu engakayilethi impendulo yakho. Oh, I am here to tell you that your answer is about to knock. Your answer is about to knock at the door. The answer is about to meet you when you least expected it. Your answer is about to come through for you, ngoba uNkulunkulu uyezwa. Ah, uNkulunkulu uyezwa, uNkulunkulu uyazi ukuthi lonke abangcwele, yonke into odlula kuyo ingenzeka. Athi, "Ngiyazi ukuthi icebo lakho lingevinjwa." Na into engifuna ukuzoyimemezela, buti, ukuthi uNkulunkulu wethu udinga abantu abangakhuleka. Ha, ngizokhuluma ne-intercessor ekade selifuna ukugive up. Ngizokutshela, intercessor, uNkulunkulu ulinde wena ukuthi ukhuleke ukuze kube khona abantu abakhululwayo. Ngizokhuluma nomuntu othi, "Angisaye esontweni ngoba esontweni bangilimazi." Ngizosho ukuthi uyadingeka, mntaka baba. Ngizosho ukuthi uyadingeka, mntaka baba, uyadingeka. Isikhala sakho, oh, sikhona in the kingdom. Oh, your place and your position is still needed. Oh yes, maybe mhlambe bakuthukile esontweni, but this is what I came here to tell you, that the Lord needs you this evening. The Lord needs you, and the Lord is after those who will diligently and fervently seek him. As we come close to him, he begins to answer us. As we come close to him, he begins to show us who he is. And the level at which we will see him, it's the level of our closeness as we come to him. As athi mayibhala uPaul, 2 Corinthians chapter number 3 verse 18, athi, "We behold him as in a glass." Athi njengaleso sibuko esisibukile siba yiso. So as you behold him, you are being transformed into that very same image, athi from glory to glory, because there is a certain level of glory that the Lord wants to unleash, but the only thing that is hindering from doing that is your beholding him. Umbheke kanjani uNkulunkulu ebusuku? Umbuke kanjani uNkulunkulu? Bengizokugqugquzela ukuthi mbuke, mfune senokutholakala, mfune senokutholakala, mfune asenokutholakala, mntaka baba. Don't give up, don't lose hope. Your answer is at the door. Your miracle is at the door. Oh, funeka abantu abazokwazi ukurealize, sengivala, uma impendulo yabo isifikile. Lithi iBhayibheli, sengivala, uma uJesu ezodlula eJericho, uma uJesu ezodlula eJericho, kukhona le ndoda iyezwa ukuthi kukhona umuntu ozodlula. Iyabuza ukuthi ubani odlulayo. Bayayitshela ukuthi uJesu uyadlula. Le ndoda yathi, "Angifuni ukudedela isibusiso sami Hey, Nkosi. singidlule, ngoba ngiyazi lo zodlula unawo amandla." Oh, ngifuna ukuzosho, mntaka baba, ukuthi do not keep silent at the door of your miracle. Lithi iBhayibheli, le ndoda yathi, "Angikwazi ukuthula." Angikwazi ukuthula ngoba ngiyezwa ukuthi lo muntu ozayo umuntu onayo indlela yokungiphilisa. Lithi iBhayibheli le ndoda nade wadlula nje uJesu, athi, "Jesu, ndodana kaDavid." Hawu, ngifuna ngizosho kuwe inkinga yakho uthule kakhulu, ngoba kanti impendulo yakhe idinga ukuthi wena umemeze. Inkinga yakho uthule kakhulu. Athi le ndoda, "Jesu, ndodana kaDavide, have mercy on me." With a loud voice. With a loud, he shouted. Oh, that is what I came here to encourage you. Ngizoprovoka wena ukuthi yeke ukuthula. Stop this thing of you keeping silent. Oh God. Funeka umuntu ozothi, "Jesu, ndodana kaDavid, have mercy on me." Ithi iBhayibheli, instantly Jesus turned around. Oh, ngifuna ukuzosho ukuthi leso simo odlula kuso, you have a reason to shout. You have a reason to shout. Don't keep silent at the expense of your miracle. Don't keep silent at the expense of your breakthrough. Ayidinge imali lento, kodwa idinga ukuthi uvule umlomo. Ayidinge papa, kodwa idinga ukuthi uvule umlomo. Vula umlomo, izinto zakho zizawuvuleka nazo. Naku into engifuna ukuthandaza naye namhlanje ebusuku, othi, "Inkosi, ngiyalizwa izwi lakho. Kade ngihamba, but bese kungathi ngiyasuka endaweni, kodwa namhlanje nayi into uNkulunkulu afuna ukukubuyisa kuyo. Ufuna ukukuvula umlomo, number 1, but number 2, ufuna ukukubuyisela endaweni yakhe." Uthi mayibhala encwadini kaHezekiya, uthi, "I sought for a man, sought for a man, and I found none." But uthi bekhona abantu, kodwa usafuna umuntu. Kusho ukuthi ukuba khona kwakho akusho ukuthi uavailable. Uyaba khona kodwa ungabi available ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Kodwa namhlanje ebusuku ngifuna abantu, elithi iBhayibheli, uIsaiah wathi ebhala ebona uNkulunkulu efuna umuntu, athi, "Who shall I send?" Wasukuma ingonyama yomndeni kaJuda, uJesu, wathi, "Thuma mina, Baba." Ngifuna abantu abazosho njalo namhlanje ebusuku, bathi, "Baba, uma udinga abantu that will run your errands, I am there. If you want people that will stand in the gap and pray without ceasing, I am there. If you want people that will be used by you, oh God, I am there. I am your boy, oh God. I am your errand boy. I want to be sent on errands by you." Tonight I want to pray with you. This is our prayer. As I pray, just open up your heart, lift up your hands wherever you are. Thandaza nami njengoba ngizothandaza. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, naba abantwana bakho sebelizwile izwi lakho, uNkulunkulu athi ongcwele. Lithi iBhayibheli wathumela ibandla ukuthi likhulekele uPeter. Njoba likhulekela uPeter, kanti wena uNkulunkulu wethu onamandla uthumela impendulo. Baba wethu ophilayo, naba abantwana bakho, they are available, they are willing to be used by you, Lord. This is our prayer tonight, Lord Jesus, that as we come before you, Lord Jesus, we don't want to be just people, but Lord, we want to be used by you, Lord Jesus, so that a purpose is fulfilled, Lord, so that we walk in divine purpose, so that your will might be done on this earth as it is in heaven. Father, we are praying this afternoon, Lord Jesus, ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele, abantwana bakho baphiliswe, ukuthi abantwana bakho bathola amandla, ngoba uthe wena ezwini lakho oyethile uyamnika amandla. Wathi odangele, uNkulunkulu wethu ongcwele, makathi yena ustrong. Wathi uNkulunkulu wethu onamandla, ohlwempu makathi unemali. Let the weak say, "I am strong," but let the poor say, "I am rich." Father, in the mighty name of Jesus, we are praying, oh God, sisusa amandla esitheni, sisusa amandla abamba abantwana bakho. Abanye, uNkulunkulu wethu ongcwele, imindeni yabo bisiphihlika, kodwa uNkulunkulu wethu ongcwele, we come in authority, we come in power, oh Lord Jesus, and we begin, Lord Jesus, to dismantle everything, Lord Jesus, that is against your children. Wonke umuntu oyingcwele that is under the sound of my voice, I come, Lord Jesus, in the power of the Holy Ghost, in the mighty mighty name of Jesus. Babamba abantwana bakho, bafihle, Nkulunkulu wethu ongcwele, banyuse, Nkulunkulu wethu onamandla. Take them to a new dimension, take them from power to power, from glory to glory, in the mighty name of Jesus. Kamashambambalatos repeketepeletes. Ngiyawezwa amandla, kukhona abantu abakhululwayo. Ngiyawezwa amandla, kukhona abantu abathola iy'nto zabo njengamanje. Right now we release the power and the authority of the Almighty God in Jesus' mighty name. Abagulayo bayaphiliswa in the mighty name of Jesus. Sincibelikisa yonke imimoya, zonke iy'gulo zeminyaka in the mighty name of Jesus. Thatha indawo yakho, Jesu. In Jesus' mighty name we seal this by the precious blood of the Lamb. In Jesus' name we have prayed, and it shall be so and never otherwise. In Jesus' name, amen. Siyabonga kakhulu, mfundisi wami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Mhlambe kwabadinga ukuxhumana nawe bakuthola kanjani, mfundisi, kwabathandayo ukuthi bangaxhumana nawe? Siyabonga kakhulu, bhuti, sibonge futhi nethuba lokuba sibe khona sizokhuluma izwi likaNkulunkulu. Amen. Bazalwane ke, ngiyatholakala, ngishilo ukuthi ngikhonzaphi, eApostolic Faith Mission, eWorship House, under the leadership of Bishop uZulu. Amen, bazalwane. Ngiyatholakala ke, bazalwane, on all social media platforms. Ku Facebook nguManqoba Mageba, ku Instagram ngikhona uManqoba Mageba, ku TikTok uManqoba Mageba. But my personal number again ngizoninikeza, bazalwane, ithi 062 715 3134. Ayiphinde, mfundisi. 062 715 3134. That is my personal number. Amen, bazalwane. Mfundisi, uNkulunkulu akasigcinele wena. Siyabonga kakhulu. Sithemba ukuthi bengasili ilanga lakho lokuqala nelokugcina ukuza kwakho la namhlanje. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Inkosi ayisigcinele wena, mfundisi wami. Amen, futhi siyabonga kakhulu nababukeli nabalaleli ekhaya. Inkosi nibusise in Jesus' name, amen. Bafowethu, asibonge lapho, asibonge uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Inkosi nje ayingcine njalo, bafowethu. A reminder again, bazalwane bami, Kagiso siyobe sikhona ngomhla ka-30 August, sobe siphelele sonke lapho-ke. 30 August silaphana eLusham Hostel, ila siyobe sikhona. Then masiqeda we are heading straight to eSoweto. There is a big hall lapha elibizwa kuthiwa iseDlamini, Dlamini Multipurpose Hall. Sizobe silapho, bazalwane bami. We'll be starting from 10 a.m. Till late. Ama details apheleleke ayeza. We are expecting abazalwane from KZN, Mpumalanga, njalo njalo. We'll release ama details wama transport facilitators, bazalwane. Oh, I promise you something, you shall see something, bazalwane bami. I don't want to talk much, so ngithi nje asibonane khona kuzo zonke lezi inkonzo lezi engiqeda ukuziveza la namhlanje. Kose ke ayingcine, bazalwane bami, size sibonane futhi nangeviki elilandelayo. Niyazi ke nani, same time, same place, sibonane futhi egameni lika Jesu Kristu. Ayibongwe inkosi.